satu pertanyaan. Baru satu pertanyaan, yaitu Assalamualaikum Pak Ustaz. Adakah surat Al-Fatihah sunat dibaca sebelum bacaan Al-Quran? Ustaz ulang pertanyaannya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Adakah surat Al-Fatihah sunat dibaca sebelum baca Al-Quran? Yang kedua, adakah surat Al-Fatihah sebahagian daripada zikir selepas salat seperti kebiasaan lepas salat berjamaah? Jazakumullahu khairan di atas pencerahan. Okey, di sini ada dua pertanyaan. Sila buat pertanyaan kalau ada yang ingin tanya. Pertama sekali, tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam siddiqin dan syuhada suruh membaca surat Al-Fatihah sebelum membaca Al-Quran. Yang datang dari mereka sebagaimana yang Allah suruh berdasarkan ayat 98 An-Nahlu, wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Bila kamu akan membaca Al-Quran, awalilah bacaanmu dengan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tidak ada ayat, juga tidak ada hadis Nabi yang menyuruh membaca surah Al-Fatihah sebelum membaca Al-Quran. Tak ada. Oleh sebab itu, jangan ikuti kalau ada yang menyuruh demikian. Itu bukan dari ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan khulafaur rasyidin. Bukan. Pertanyaan yang kedua. Pertanyaan yang kedua. Perlukah membaca surat Al-Fatihah dalam wirid selepas salat sunat, salat fardu? Apakah berjamaah atau tidak berjamaah? Jawabannya, tidak terdapat satu hadis pun yang menyuruh membaca surat Al-Fatihah setelah selesai salat fardu atau salat sunat. Tak ada. Sebabnya dalam buku Ustaz, wirid Rasulullah selepas salat fardu tidak menyebut membaca surat Al-Fatihah. Sebabnya buku tersebut Ustaz tulis di bahagian luar, biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Itu hanya kebiasaan. Sudah teradat turun-temurun. Tak pernah tinggal Al-Fatihah. Setelah istighfar, setelah Allahumma antas salam, kemudian Al-Fatihah. Tak pernah datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, istighfar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Allahumma antas salam wa minkas salam. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi pun bermula Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bukan wa ilahukum. Sekali lagi, surah Al-Fatihah bukan ajaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempena. Ini sempena enggak baca Quran ke Fatihah dulu. Jadikan bacaan zikir atau wirid setelah salat fardu juga tidak ada. Ingat ya kaedah ibadat. Ingat kaedah ibadat berbeza dengan kaedah muamalat. Ustaz sebut muamalat dulu. Dalam masalah pakaian.
makanan, minuman. Itu namanya muamalat. Formula atau kaedah muamalat. Al-aslu fil muamalah mubahun illa ma haramahallahu wa rasuluh. Asal usul hukum muamalat, pakaian, makanan, minuman, semuanya boleh. Kecuali apa yang Allah haramkan dan apa yang Rasul haramkan. Baru tak boleh. Nak makan daging, makanlah apapun daging. Daging khinzir jangan. Binatang yang makan daging, binatang yang makan menerkam, binatang yang bertaring, dan lain-lain, itu yang datang pengharamannya. Ingin berpakaian dengan bahan apapun, dari cotton ke, benang, dari wool ke, dari serat nenas ke, dari serat kayu ke, dari goni ke, semuanya boleh. Tapi Nabi ada sebut, pure silk, tak boleh. Sutra yang asli, tak boleh. Itu saja yang tak boleh. Asalnya semuanya boleh. Ingin memakai cincin atau perhiasan bagi laki-laki khasnya, semuanya boleh, itu muamalat. Tapi datang dari Nabi, emas haram dipakai oleh lelaki. Itu saja yang tak boleh. Minum, nak minum apa saja boleh. Tapi minuman yang memabukkan haram. Okey, itu muamalat. Tapi dalam bab ibadat, wirid itu ibadat, zikir itu ibadat. Perbezaannya macam siang dan malam. Al-aslu fil ibadah haramun ila ma amarahallahu wa rasuluh. Asal usul ibadat semuanya haram, tak boleh. Kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Nah sekarang, suruhan dari Nabi membaca Al-Fatihah sebelum membaca Quran, itu ibadat. Tak ada suruhan itu. Suruhan membaca Al-Fatihah dalam wirid setelah selesai salam, tidak ada dari Nabi. Bila tak ada, jawabnya tak ada lah. Yang ada, bila ada dalilnya. Itu sebabnya kita selalu sebut, Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan. Islam agama Allah dan agama Rasul, bukan agama nenek moyang. Islam agama yakin, bukan agama sangka-sangka. Islam agama ittiba, mengikut, bukan ibtidak, bukan mereka-reka cara baru. Itu kaedah. Nah, sekarang sudah jadi 3 pertanyaan. Ustaz lupa tadi nak sebut satu perkara. Surat Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala turun sedikit demi sedikit. Surat Al-Fatihah lah surat yang diturun oleh Allah secara lengkap. Lengkap dari ayat 1 hingga ayat 7, lengkap satu surah. Surah pertama yang diturun oleh Allah secara lengkap, jawabnya surat Al-Fatihah. Baik. Pertanyaan yang kedua, berapa lamakah kita boleh membaca doa selepas tahiyat akhir sebelum salam? Sebelum salam pertama dalam salat. Hadirin dan hadirat, bila ditanya berapa lamakah kita boleh membaca doa, jawabannya tidak ada had dari Nabi. Tapi ingat, orang yang salat ada 3 keadaan.
Bila salat berjamaah, ada yang namanya imam, ada yang namanya makmum. Imam, makmum. Ada satu lagi namanya munfarid, orang yang salat sendirian, tidak berjamaah. Tentang membaca Al-Fatihah tadi, kata ulama fiqh, yang wajib membaca Al-Fatihah imam dan munfarid. Imam mesti baca Fatihah. Orang salat sendirian mesti baca Fatihah. Adapun makmum itu ada perbezaan pandangan. Ada yang mengatakan ketika imam membaca jahar seperti 2 rakaat pertama Isyak, awak tak payah baca. Jika imam membaca sir 2 rakaat terakhir Isyak, awak perlu baca. Zuhur, Asar, karena semuanya sir, semua mesti baca, termasuk makmum. Itu pembahasan tersendirilah. Ustaz nak kembali kepada pertanyaan. Berapa lama Pak Ustaz kita boleh membaca doa selesai tahiyat akhir sebelum salam pertama? Bila dia sebagai makmum atau imam yang mesti raikan keadaan atau kondisi makmum, tak boleh berlama-lama sangat dalam berdoa sehingga menyusahkan, lebih-lebih lagi mereka yang bawa anak kecil. Tambahlah setelah Hamidum Majid dengan sedikit doa yang dianjurkan oleh Nabi, terutama doa minta perlindungan dari 4 perkara: azab kubur, azab neraka, fitnah hidup, fitnah mati, dan fitnah Dajjal akhir zaman. Nabi galakkan sangat. Begitu juga makmum, dia sangat tertakluk dengan imam. Bila imam dah selesai salam, dia jangan terlalu berlama-lama baru salam. Ikuti. Setelah imam salam, tak lama kemudian dia pun salam. Adapun munfarid, orang yang salat seorang diri, berapa lama pun dia ingin berdoa setelah tahiyat akhir, dia ada hak. Sebab Nabi menggunakan istilah. Coba dengar baik-baik. Bila kamu telah selesai membaca tahiyat akhir, is'alu ma syi'tum. Mintalah, berdoalah pada Allah sesuka hatimu, tanpa menyebut batasan waktu. Kata Imam Asy-Syafi'i, berdasarkan ayat atau hadis itu, kita boleh bertanya, meminta pada Allah apa saja, kebaikan dunia ke kebaikan akhirat ke, mintalah. Kalau salat sendirian, tidak ada batasnya. Tapi sebagai imam dan makmum, perlu raikan. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, yang ketiga. Oh, dah jadi 8. Assalamualaikum Pak Ustaz, apakah amalan zikir terbaik untuk penyakit kronik, penyakit yang berterusan yang mungkin jadi lebih parah atau lebih payah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz bukan doktor perubatan, tapi kita kena faham sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu penyakit pun yang diturunkan oleh Allah kecuali bersamanya Allah turunkan juga obatnya, kecuali mati. Mati saja yang tidak ada obat. Sama ada kita sudah dapat atau belum dapat, itu bab lain. Tapi setiap penyakit ada obatnya, kecuali mati. Jadi komen seseorang, oh penyakit itu tak ada obatnya, itu salah statement itu. Sebab itu bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma merawat ini ada 2 cara. Ada secara rawatan moden, yang dipanggil dengan
operate, pembedahan, suntikan, makan kapsul ini, telan tablet ini, sirap, itu menurut doktor modern, medical. Ada satu lagi yang dipanggil dengan rawatan alternatif. Boleh dengan herba, secara tabi'i. Rawatan alternatif ini juga termasuk ruqyah. Ruqyah pula ada macam-macam. Kita dah belajar dah dalam bab akidah tentang ruqyah. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Al-Quran dalam banyak ayat. Antara lain ayat 82 surat Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan daripada Al-Quran itu ada penawar, obat dan rahmat bagi orang yang beriman. Ayat 57 dari surat Maryam, Allah menyebut, Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Orang-orang yang sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu dan penawar apa yang ada di dalam hatimu. Oleh sebab itu, bila kita sakit, jangan lupa pergi doktor, tanya apa sakitnya. Bila doktor dah cek, semuanya clear, ada kemungkinan kita kena sihir, itu ada rawatannya pula, ada orang yang pakar dalam hal ini. Kita juga telah bahas bab sihir, dan Ustaz juga sudah kirim ke percetakan tentang penyakit ain. Penyakit ain maknanya seseorang pingsan, menggelupur, sakit karena pandangan. Bukan pandangan dengki saja, pandangan terpesona juga boleh mengakibatkan seseorang itu sakit. Dan ada cara-caranya. Antara lain, kita sebelum memuji seseorang, kita awali dengan Masya Allah. Atau La hawla wa la quwata illa billah. Itu cara untuk menghindarkan daripada penyakit ain. Adapun penyakit kronik, Nabi ada ajar satu doa yang dulu pernah kita kirim dalam Facebook, yaitu doa segala penyakit. Adhibil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru saqam. InsyaAllah, bila kita amalkan itu, penyakit kita akan disembuhkan oleh Allah. Wallahu a'lam. Ustaz tidak dapat menjawab dengan lebih panjang sebab itu bukan bidang Ustaz. Ustaz, bolehkah bagi zakat pendapatan kepada dua ibu bapa termasuk dalam golongan asnaf tak? Atau lebih baik duit itu dia bayarkan hutang bapaknya? Okey, ibu bapa termasuk ke dalam tanggungan anak. Bagi Ustaz, ibu bapa tidak termasuk ke dalam asnaf sebab dia termasuk ke dalam, walaupun mereka miskin, tapi kalau ada anak punya kelebihan, sebaiknya jangan. Tapi gunakan untuk membantu mak bapa yang banyak hutang, mungkin dibolehkan. Sebab orang yang banyak berhutang bila mati akan bermasalah nanti di akhirat. Sebabnya bila digunakan untuk menolong, apalagi salah satu asnaf yang layak menerima zakat adalah orang yang berhutang. Wallahu a'lam. Dan untuk mendapat kepastian, tolong tanya mana-mana jabatan agama yang berdekatan. Itu akan lebih pasti. Ya, ini hanya pandangan Ustaz. Yang kelima, Assalamualaikum Ustaz, adakah kita boleh amalkan dengan hadiah Al-Fatihah kepada ibu bapa yang telah meninggal dunia
selepas salat atau bila-bila masa. Terima kasih. Sungguh banyak pandangan-pandangan macam ini anjuran di dalam Facebook, di dalam media massa yang diviralkan. Kalau kepada ustaz ditanya, tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita hadiahkan Fatihah untuk diri, kita hadiahkan Fatihah untuk mak bapak, enggak. Yang datang dari Nabi, apa kata Nabi? Inna waladahu min sa'yi. Sesungguhnya anaknya itu adalah usahanya. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak memperoleh apa-apa kecuali apa yang dia usahakannya. Apa yang dia usahakannya. Kalau kita ingin mendapat ganjaran membaca Al-Quran, baca sendiri ketika di dunia ini. Jangan minta dihadiahkan oleh orang yang sudah, apabila kita dah mati. Tolong ya nanti hadiahkan Al-Quran pada saya, surah ini, surah ini. Itu hadiah, bukan amal dia. Tapi, beza dengan anak. Rasul menyebut, inna waladahu min sa'yi. Sesungguhnya anak-anaknya itu usaha dia. Dia kawin dulu, dia bergaul dulu, hamil, melahirkan, dia beri makan, minum, dia beri pendidikan. Itu usaha mak bapak. Nabi kata, anakmu adalah usaha kamu. Oleh sebab itu, bila anak membaca Quran, anak bersedekah, anak tahajud, anak puasa, automatically mak bapak akan dapat ganjaran walaupun mereka sudah hancur di alam barzakh. Bukankah Nabi bersabda, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, anak saleh yang mendoakan. Oleh sebab itu, Ustaz diajar membaca alif, bata, al-Fatihah, mak bapak yang ajar. Ustaz sekarang boleh baca Al-Quran, boleh tafsir Quran, boleh ini, boleh itu, tulis buku seberapa yang boleh. Ustaz yakin mak bapak dalam kubur semua akan dapat ganjaran. Oleh sebab itu bukan dengan cara menghadiahkan Al-Fatihah, baca saja Al-Fatihah ke, Al-Kahfi ke, Yasin ke, Al-Mulk ke, setiap bacaan anak automatically mak bapak di mana perlunya kepada hadiah. Sudah buat salat, lalu diikuti dengan doa. Itu yang paling mustahab. Yang keenam, Pak Ustaz, tolong jangan tanya lagi ya, sekarang dah sampai 10. Assalamualaikum Pak Ustaz, adakah kita boleh amalkan dengan hadiah Al-Fatihah? Oh, sudah. Yang keenam, adakah perlu surat Al-Fatihah dibaca selepas mendengar berita kematian seperti yang diamalkan oleh kebanyakan orang? Tidak pernah datang dari Nabi dan para sahabat yang kita sebut tadi sebagai siratal mustaqim. Perjalanan mereka, perjalanan Nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Dari Nabi tidak ada, dari siddiqin tidak ada, dari syuhada juga tidak ada, Umar, Osman, Ali. Salihin juga tidak ada. Imam Abu Hanifah ke Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal tak pernah sebut perlu membaca Al-Fatihah bila mendengar kematian. Yang datang dalam Al-Quran, coba lihat ayat 158 atau 157. Mungkin tepatnya 157 dari surat Al-Baqarah. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila ditimpa suatu musibah dia selalu ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah.
dan kepada Allah kita akan kembali. Yang itu yes, yang itu ada. Tapi amalan kebanyakan orang, Al-Fatihah, dalam majalah ke, dalam surat khabar ke, di dalam apa saja, Al-Fatihah, tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yang istilahnya istirja' maknanya membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sempena musibah atau kematian, boleh diikuti setelah itu dengan doa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Sekali lagi, bacaan Al-Fatihah tolong hentikan, sebab dia tidak datang dari Nabi, tidak datang dari as-siddiqin, syuhada dan as-salihin. Sekali lagi Ustaz ingin ulangi, biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Kebiasaan bukan agama. Itu sebabnya Allah SWT berfirman dalam surat Al-Kahfi ayat 29 kepada Nabi, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Al-haqqu wa qulil haqqu mir rabbik. Katakan ya Muhammad, yang benar itu datang dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman silakan beriman. Siapa yang memilih ingkar atau kafir, biarkan dia ingkar. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang beriman. Yang ciri-ciri utama siratal mustaqim tadi apa? Sami'na wa ata'na. Kami dengar. Itu datang dari Allah, itu datang dari Nabi. Dan kami akan patuhi. Baru dapat siratal mustaqim. Kalau tidak, sama ada al-maghdubi alaihim atau ad-dhalin. Na'udzubillah min dzalik. Yang ke-8. Ustaz, bila kita nak baca Al-Quran di pertengahan ayat, perlu tak ucap a'udzubillahi minasyaitanir rajim? Begitukah Ustaz? Tapi di awal surah baca bismillahirrahmanirrahim. Yes. Cantik pertanyaan ini. Maksudnya apakah baca kedua-duanya? Tidak. Kata salafus saleh, bila disebut salafus saleh, orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Mereka adalah sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Golongan itu pernah dipuji oleh Rasul sebagai umat yang terbaik. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian berikutnya. Apa kata salafus saleh dalam bab ini? Baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim hanya bila kita baca surah dari awal. Macam yang kita baca dalam surat, dalam salat. Setelah doa iftitah, fil alamina innaka hamidum majid. Setelah wa ana minal muslimin, doa iftitah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yes, baca dua-dua. Atau di luar salat, kita nak baca surat Al-Kahfi umpamanya. Malam Jumaat ke, siang Jumaat ke, atau bila-bila masa. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Mengapa baca dua-dua? Karena ayat itu ayat pertama dari 110 ayat. Atau pada hari lain baca Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tapi bila kita hendak sambung surah yang lain,
Umpamanya, pertama-tama kita baca Ad-Duha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-laili iza saja sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ingin sambung, cukup bismillah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Sebab itu bukan bermakna permulaan membaca Al-Quran. Permulaan tadi sebelum Ad-Duha. Dah dua dah. Bila kita membaca pertengahan Al-Quran, umpamanya, sehabis salat, setelah istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Allahumma antas salam, tak baca ayatul kursi, cukup membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mengapa a'udzubillah? Karena itu Al-Fatihah. Karena itu Al-Quran pertama kita baca. Astaghfirullah bukan ayat Quran. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah bukan ayat Quran. Allahumma antas salam bukan ayat Quran. Ayat Quran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Awali dengan a'udzubillah tanpa bismillah sebab dia ayat 255 bukan awal Al-Baqarah. Yes. Itu penjelasan daripada salafus salih. Lihat betapa pentingnya ilmu. Baru amal kita terlurus saja. Ingat, Islam agama Allah dan agama Rasul. Bukan agama agak-agak, bukan agama ikut-ikutan, bukan agama taklid buta. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Sebab tidak semua kebiasaan itu benar. Yang kesembilan, second last. Salam Pak Ustaz. Apakah kita terima, apabila kita terima berita kematian seseorang, seringnya didoakan Allahumma ghfir lahu warhamhu dan seterusnya. Soalan ana, adakah perlu ditambah dengan membaca surat Al-Fatihah? Okey, pertanyaannya sama dengan yang Ustaz dah jawab tadi. Bila ada kematian, yang paling cantik baca dulu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau dia orang Islam, ikuti dengan doa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Dulu Ustaz ada sebut Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un juga boleh bila yang mati itu orang kafir. Cuma bezanya jangan diikuti dengan Allahumma ighfir lahu warhamhu sebab dilarang oleh Nabi memohon ampunan kepada Allah untuk orang yang mati kafir. Sebagaimana teguran Nabi ketika baginda berhasrat memohon ampun kepada Allah untuk angkelnya Abu Talib. Nabi larang. Ya ayuhan Nabi, hei Nabi, jangan engkau minta ampun kepadaku terhadap orang yang tak mati dalam keadaan kafir walaupun dia kerabatmu sendiri. Tapi terhadap orang yang beriman, boleh kita ikuti Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Walaupun dia ada dosa, kita minta Allah ampunkan. Tapi Al-Fatihah, no. Ustaz hanya ingin katakan dia tidak datang dari Nabi dan ibadat perlu suruhan dari Nabi atau para sahabat paling kurang. Dan terakhir, Ustaz, adakah orang bermusafir terhad 3 hari saja dilakukan qasar salat? Selepas itu perlu salat tamam? Hadirin dan hadirat, kata Imam Ibnul Qayyim, tentang berapa lama kita boleh jamak qasar ini, ada 12 pendapat. Pendapat yang mengatakan terbatas 3 hari, tak boleh lebih, itu pendapat setengah imam. Dan imam yang lain mengatakan itu pendapat kurang kuat. Mereka hanya berdasarkan karena Nabi pada suatu hari datang dari Madinah ke Mekah selama sekian hari, lalu selepas 3 hari beliau tidak lagi sebab beliau balik. Itu
Karena beliau datang 3 hari. Macam mana kalau beliau datang lebih dari 3 hari? Itu tak boleh dijadikan dalil. Yang menguatkan kita, Nabi pernah datang ke Mekah untuk menakluk kota Mekah, Fathu Mekah, 15 hari. Selama itu baginda buat jamak dan qasar. Dalam riwayat yang lain, Nabi pergi perang Tabuk, iaitu Tabuk ini perbatasan Arab Saudi dengan Jordan. Perang Tabuk, 18 hari Nabi buat jamak dan qasar. Jadi macam mana sampai dibatasi hanya 3 hari? Itu sebabnya para sahabat yang memahami makna ini, berbulan-bulan mereka pergi, berniaga, selagi belum balik, selama itu mereka buat jamak dan qasar. Dan Ustaz, secara peribadi cenderung pada pendapat tidak ada batasan selagi kita tidak berniat domisili, ya, bukan berniat mukim, bukan. Kita musafir dari satu tempat ke tempat yang lain. Selama itu kita boleh. Ingat ya, qasar memendekkan, jamak mengumpulkan. Dia ada perbezaan. Selagi dalam perjalanan, jamak qasar boleh, tapi yang paling utama adalah qasar. Sedangkan jamak pula bila dirasa perlu sahaja. Begitu pendapat Syekh Saleh Al-Utsaimin, salah seorang kibarul ulama dari Arab Saudi. Sebab qasar memendekkan salat yang 4 menjadi 2, sebabnya satu saja, traveling, musafir. Sebab untuk jamak pula ada macam-macam, karena takut, karena hujan, karena musafir, dan karena merasa susah, menyulitkan. Itu sebabnya dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi pernah buat jamak di Madinah, 4 zuhur, 4 asar. Bukan karena hujan, bukan karena takut, bukan karena musafir. Tapi 4-4. Abdullah ibn Mas'ud ketika ditanya mengapa Nabi berbuat begitu, beliau hanya jawab, karena Nabi tidak mau menyusahkan umat. Oleh sebab itu bila kita balik ke JB, Johor, sekedar untuk ziarah ibu bapa, kita boleh buat jamak, boleh tidak buat jamak, tapi qasar sangat diganjurkan. Qasar sangat dianjurkan. Umpama kita hanya relax saja di rumah, buatlah zuhur 2 rakaat pada waktu zuhur, asar pada waktu asar 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, isyak 2 rakaat. Tapi kalau kita ada keperluan, nak pergi shopping, nak pergi ziarah kawan, susah kalau kita buat hanya qasar saja tanpa jamak. Buatlah ketika itu jamak dan qasar. Ustaz kira, aduh, hari ini agak panjang ceramah kita, tapi anggap sajalah karena cover tadi terlambat dalam 15 minit. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Kalau tak salah, esok kita akan pakai buku ini. Pedoman salat. Pembahasan kalau tidak salah tentang uduk. Silakan baca dulu supaya mudah memahami esok. Segala yang baik datang daripada Allah, segala kekurangan atau kekasaran itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.